Nunggu, nunggu kawan tadi dah, dah apo dah, dah apo dah. Dah pandai nunggu apo dah, ya. Siko rawan mah, kawan. Iyo tu lah, dah tingga ni siko, ilang siko. Di ma kawan-kawan tu? Dari apo tadi tu? Dari Singkarak tadi, tapi kawan ado paralu lah. Jauah Singkarak mah. Iyo, itulah deh. Paniang nak sini dah. Siko rawan siko mah, kan? Aneh-aneh siko deh, maliang siko deh urang tadi tu. Ya tunggu-tunggu ndak tibo-tibo ya dah. Balah siko sini dah. Wan pai tinggal ya? Itulah, iyo, ado lalu kawan, kawan ma aku lah. Deh, kawannyo awak tu sikonyo. Itu ka mangadanyo tu. Iyo, ado paralu. Ado paralu, nyo siko tu nyo tingga ni kawannyo. Ah, jadi awak lah. Nanti ko. Yo suruah tunggu siko, tanyolah, baik-baik lah. Nah, makannyo kini yo. Itu ka mangada di sana dah, itu lai. Nah, ndak ado dah, yo, no mano siko lai. Balai tu lah urang, amuah mantan wak pulang tu lah. Balai dah. Kawan jauah nah, Singkarak mah lah, ta. Iyo. Jauah Singkarak, barajam, sajam nah. Iyo, ado itu lah, dah nyo, keceknyo kalua pek kawannyo tadi. Padahal kawannyo awak. Inyo ka kalua lah tu. Tapi lah ilang sudah di sini lah. Satek jalan nak, tu nak. Iyo, baliak lah dah. Kayu lah cakap kawan sampai siko lah. Dah ilang lah sudah ini. Ah, itu lah itu tu. Bagus lah. Ah. Oi. Dah tak tolong tu sudah, sudah kurang bahan. Tak tolong ah. Ah. Pinjam lah Honda pulang beko. Ah, tibo rumah beko, ah. Pai jo adiak kamari. Ah, tahu. Ah, bantan Honda dah. Ni bensin saketek, ni sampai situ bensin dah. Sagarih nyo. Ni sampai situ dah. Ni ado pitih tu. Ah, lai ado pitih wak sudah dah kuat situ dah. Beko lah, Pak. Ah, lai. Beko lah, tadi kamari Honda dah beko. Wak agiah lah pitih kecek kah. Pitih tu apo mandi minyak dah pulang. Awak nak soal etong-etong pitih deh ko. Dah tu. Lai ka baliak liak kah? Lai. Insya Allah awak baliak. Awak tunggu siko dah. Dah tu dah awak. Dah tu dah tak tolong lah sudah kurang-kurang lah. Di mana lah? Tolong leh, ati bola udah nah elok-elok siko kan. Wak, wak bau dah. Iya. Kalian ndak baa dah. Ya, baa dah. No, Honda baru tu nah. Honda baru dah. Ya, sagan barek lah kuda surang-surang tu, tapi balai dak keadaan kuah. Ya. Sudah, bawa lah. Ya. Kalian ndak baa dah. Ndak baa dah. Kuah antar rilek. Agak Honda lah, dah, racing ya. Bara bali dah? Ya, dah rilek tu mah. Tu kuah tanyo lai baliak tu. Nah, iyo. Kuah antar mari dah. Ya. Paling lambeknyo Kak sajam lai lah dah. Minta tolong lah dah. Ya. Dah. Dah. Dua, tiga. Lamo nai dah. Wah, dah. Yo, ibo lah tadinya. Wah, aja lai. Wah, samo-samo manusia kan, samo tolong. Wah, dah. Yang penting inyo tu elok urang. Ya. Urang main. Nyo tu adiak lah, mungkin adiak tu. Ba dah. Tunggu ni, kike. Ni satangah jam lah, nak. Satangah jam ni tadi. Ni kan dak ado karajo rumah dah. Dak. Nak tunggu siko tu. Namo nunggu-nunggu ya. Biaso ya namonyo. Singkarak ni mah ndak jauah dah. Bolah. Bayar lai. Lai duit teh di 2004 awak. Bensin tu, bensin kan. Wah, nak lah dunia tadi nah. Iyo. Tu paja dia. Ha. Kok kawan ah? Yo, baru mancari yang tadi. Honda pakai ka jo urang tadi, siko tadi. Tu samo sia kawan mari ni? Yo, samo duo deh, ado urang yang tingga ni kawan di urang Singkarak. Tu pinjam entah lu. Sia urang tu? Manti urang agak gapuak di kemeja. Kawan, kawan dek kawan awak? Tak tahu, ada awak. Nah, samo ke. Lah kenal lah. Dek ibo caliak nyo kan tadi tu, Pak. Alah, lah sajam ibo tadi mah. Tu ndak bisa nuruik ka lapau dia dah. Tu amak kawan lah mancari jak tadi tu ah. Kambiang lah, kambiang lah, ndak kawan malo dah. Kambiang apa nah? Eh, lupo den tadi dah, Bang. Eh, barancik, mancik bana awang kalian cak sarang nah. Jaleh tapi tang aia, gadang aia ko nyo lodo lah kambiang. Nyo ah, bantuak urang nan basalah unda tadi. Urang gapuak tadi. Baa tadi? Nyo gapuak nyo. Nyo ecek duo di ateh tadi. Nyo kayak kemejo urang eh. Pendek eh. Iyo. Nyo gapuak. Nyo ko sambuak tu ah. Basarwa itam eh. Ah, iyo, iyo. Nyo, nyo, nyo elok. Mano elok eh? Elok, urang nyo duo adiak nyo tadi. Kawan den dulu tu mah. Kawan ju den dulu tu mah. Urang ma nyo? Urang ma nyo? Iyo ah. Eh, ponakan nak si Abuih mah. Di ma tingganyo ko iyo kok tahu. Di Sengkarak. Tak buliah apo-apo deh. Eh, samo maliang den inyo dulu mah. Itu karajo den dulu tu mah. Di ma? Sengkarak. Iyo, Sengkarak, dek nak. Andak tu kan, kapuaknyo kan? Iyo. Pendek. Iyo. Nak main bacewek, nak bacewek deh. Tahu nyo, eh. Wak, ndak kenal. Si Iwan namo, Iwan namo itu mah. Iwan namo. Iwan. Cek nyo, Randing namo cek nyo, kawak tadi. Tak ado kan nyotanyo kawan tu. Iyo. Ado deh. Tu bau tu, ah, itu. Tu kambiang lah nyo makan cuk bisia tadi tu ah. Nyo, nyo lari nondo ada. Iyo. Amak kawan tu yang cari kambiang lah nyo makan cuk bisia. Ah, ada konda deh lari yang mana? Yang mana honda deh lari. Sudah, nah, ni. Ah, kambiang tu kabek tu jarang. Yo, pai lu. Dah, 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 agak dah. Alah, mah. Dah pai lu, dia nak. Turun ka rumah, eh. Ha? Dia turun ka rumah, eh. Urang maliang ka den cari, gaul lah den. Oh, yang tolong, cik, ande, ande, ah. Nyo lai kawan inyo dalam ni nolong deh. Baa dah. Payah kawan itu. Baa lai. Terpakso. Ini lepas. Ni mari ada mak. Jangan, jam inyo dia lai nyo dah elok ada. Dak, dak nyelang cendo tadi. Tapi dia tibo di inyo. Eh, deh. Eh, tapi dia tiga lah. Amak kawan lah mancari jak tadi tu ah. Kambiang lah, kambiang lah, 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 kawan malo dah. Your hands for Angga Jefrian Remix. You know the way that my feet. We got the fire, and we burn one hell of a something. Baby.